Jeremiah a lian 48. Moab gam tawh kisai genkholhna. Moab gam tawh kisai-in vanglian Topa, Israel mite Pasian in a genin ah, Nebo mite in gimna a thuak ding uh hi. Bang hang hiam cih leh a gam uh a kisia ding hi. Kiriathaim khua kila khin zo a, a kulhpite uh cim khin ta hi. A mite in maizumna thuak uh a, Moab gam a minthanna bei ta hi. Heshbon khua-ah a galte un a sim nading uh vaihawm uh a, hong pai un, Moab gam i beisak mang ding hi, a ci uh hi. Madmen khua aw, nang zong na gam dai ta ding hi. Namsau in nang hong nungdelh ding hi. Ngai dih un, Horonaim khua-ah mi kiko a, ngongtatna le siatna lianpi a ci uh hi. Moab gam kisusia khin ta a, a kahna aw uh Zoar khua dongin a kiza hi. Luhith mual kahtohna lampi ah a pai kawmun a kap uh hi. Horonaim khua-ah a tuahsuk laitakun khuapi siatna hangin a kikona aw uh a za uh hi. Tai un, na suahtak nadingun tai un. Sehnel gam a gamlak late bangin taimang un, a ci uh hi. Na hatnate uh le na neihsate uh na suan manun note zong hong kipaikhiatpih ding hi. Na pasian uh Khemos zong a siampi teng le a ulian teng tawh kipaikhiatpih ding hi. Khua khempeuh kisia khin ding a, khat beek a suakta kei ding hi. Topa in ka gensa bangin mualkuam le zangleite a kisia ding uh hi. Moab mite a lenkhiat theih nadingun a kha ding uh pia un. A khuapite uh gamlak suak ding a, kuamah a teng kei ding hi. Topa na citakin a sem lopa in kamsiatna thuak ta hen. Thah nadingin a namsau a dok lopa in hamsiatna thuak ta hen. Moab gam a neu lai-a kipanin nuamtakin a om den ahi hi. Gamdangah kipaikhiatpih ngei lo a, thawlkhat pan thawlkhatah a kitei kawikawi lenggahzu tawh kibang lo hi. A limna kilamdang ngei lo a, a gimnam zong kikhel ngei lo hi. Tua ahih manin en un, Topa in kong ci-in ah, Moab mite lenggahzu buak bangin a bawkhia ding mi kong paisak hun hong tung ding hi. Amaute in a thawl a hawm dong bungkhia-in, tua khit ciangin a thawl sukham zan ding uh hi. Tua ciangin Israel mite a muan uh Bethel Pasian in a maizumsak mah bangin Moab mite a biak uh Khemos pasian in a maizumsak ding hi. Note in bang hangin galhangte ka hi uh a, galsim hatte ka hi uh hi, ci thei na hi uh hiam? Moab gam le a khuapite a susia ding pa hong paito ta hi. A tangval hoih pente uh thahlup dingin kipaipih khin zo hi, ci-in vanglian Topa a kici keimah kumpipa in kong gen hi. Moab gam a kisiat ding sawt nawn lo a, a gim nading hong nai ta hi. A kima tengte le a min a thei mite aw, Moab gam kah un. A minthanna bei khin ta a, a vangliatna kumpi ciangkhut kitan ta hi, ci un. Dibon khua-a teng mite aw, na minthanna uh mun sang panin hong kumsuk unla, leivui lakah hong tu un. Bang hang hiam cih leh Moab hong sim dingte hong pai ta a, na kulhte uh hong suksiatsak zo uh hi. Aroer khua-a teng mite aw, lam gei-ah dingin na en un. A hong galtai numei le pasalte kiangah bang thu piang ahi hiam ci-in dong un. Moab gam kisia khin zo a, zumhuaina thuak khin zo hi. Thum unla kah un. Arnon gun dungah Moab gam kisiatna thu va gen un. Pasian thukhenna mualtung gam teng le Holon khua, Jahzah khua, Mephaath khua, Dibon khua, Nebo khua, Beth Diblathaim khua, Kiriathaim khua, Beth Gamul khua, Beth Meon khua, Kerioth khua le Bozrah khua a kipan Moab gam sung a gamla a nai-a om khuapi khempeuh ah hong tung zo hi. Topa in kong ci-in ah Moab gam hatna teng bei khinta hi. A hatna le a vangliatna teng kisuksiatsak hi. Moab zu khamsak un. Bang hang hiam cih leh amah in Topa langpangin kiliansak hi. Tua ahih manin ama luak mah ah amah bual ding a, mi khempeuh in awi-in a nuihsan ding uh hi. Moab aw, no zong Israel mite nuihsan hi lo na hi uh hiam? Ama thu na gen simin lungdamin na lu na sinsin, amah guta sa na hi hiam? Moab gam a teng mite aw, khuapite nusia unla, kawl lakah teng un. Ken pangah vakhu bu bawl bangin va om un. Moab kiphasakna ka za khin zo a, kiphasak pha mahmah hi. Kiliansakin kisa thei a, kuamah thusim loin mite a neu et hi. Ama hehna ka thei a, a kiselhna teng zuaupi hi-in, a sepna teng zong zuaupi mah ahi hi. Topa in kong ci hi. Tua ahih manin Moab adingin ka tau hi. Moab gam mi khempeuh adingin ka kap a, Kir Heres khua adingin zong ka thum hi. Sibmah khua aw, Jazer khua ading sangin nang adingin ka nak kahzaw hi. Nang pen lenggah guizam bangin na hiangte in tuipi kantan a, Jazer khua dongah na zamsuak hi. Na khuakhal ante le na lenggahte hong kisuksiatsak ta hi. Lei hoih mahmah Moab gamah lungdamna le kipahna a bei ta hi. Lenggah cilna panin lenggah zu ka luangkhiasak nawn kei a, lenggah cilin lungdamin kuamah a kiko nawn kei a, a kikona uh lungdam kikona hi lo hi. Heshbon khua panin Elealeh khua le Jahaz dongah, Zoar khua panin Horonaim khua le Eglath Shelishiyah khua dongah mite kahna aw kiza hi. Bang hang hiam cih leh Nimrim tui nangawn keu ta a, kisusia ta hi. Moab gam mualsang tungah biakna pia a, milim pasiante tungah paknamtui a hal mite, Topa in kong ci-in ah, tua bang ka hihsak nawn kei ding hi. Tua ahih manin Moab adingin ka kap a, Kir Heres khua mite adingin misi buina tamngai kitum bangin ka kapkhia hi. Bang hang hiam cih leh a neih a lam khempeuh uh kisia mang khin ta hi. Mi khempeuh in a lu uh mettolh uh a, a khamul uh kiat siang uh hi. A khutte uh kui kek uh a, a kawng uh ah puan hampi a teng uh hi. Moab gam innkuan khempeuh le lam lianpi khempeuh ah kahna bekbek a om hi. Bang hang hiam cih leh Topa in kong ci-in ah, leibel suktap bangin Moab gam ka sutam a, kuamah in phamawh a sa kei hi. Moab gam kitam ta, mite kap maizumin hong kinungngat ta. Tua ahih manin amah pen mite nuihsat ding le lipkhap ding a suak zo hi. Topa in kong ci-in ah, en in, muvanlai leng bangin manlang takin gam khat hong leng ding a, Moab gam a sim ding hi. A kha hong zal ding hi. A khuapite kila in a kulhpite zong kila ding hi. Tua ni ciangin Moab galkapte nupi nau suak ding bangin a lau ding uh hi. A lau ding uh hi. Moab kisusia ding a, a minam in a om nawn kei ding hi. Bang hang hiam cih leh Topa demin a kiliansak uh hi. Moab gama teng mite aw, Topa in kong ci-in ah, launa dum le thangte in note hong pang. Lauhuaina pan a taisim mite dum sungah a kia ding hi. Dum sung panin a hong kahkhia to mite thangah a awk veve ding hi. Bang hang hiam cih leh Moab gim ka piak ni-in hih thute ka tungsak ding hi. Topa in kong ci hi. A bahgawp galtaite in Heshbon khua hong beel uh hi. Ahi hangin Sihon kumpipa a maan na ngei Heshbon khua panin meikuang hong kipankhia veve hi. Gal a sim nuam mite tenna Moab gam, a gam mong dongin mualsangte zong a kangtum hi. Moab aw, gimna na thuak ding hi. Khemos pasian a bia mite si khinta uh hi. Na tapate uh sal dingin kipaipih khin a, na tanute uh zong thongkia dingin kipaipih hi. Ahi hangin Topa in kong cih in ah, nidang ciangin Moab gam a ngei bangsakin ka hausak kik ding hi, a ci hi. Moab tungah thukhenna tua zah ahi hi.